Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ ларӑвӗ Шупашкар Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Раҫҫейпе Китай хутшӑнӑвӗсене тӗрлӗ енлӗ сӳтсе яврӗҫ: экономика, вӗрентӳ, культура ыйтӑвӗсем. Шучӗпе виҫҫӗмӗш тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Анлӑ ларӑвӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров йӗркелесе пычӗ. Китай делегацийӗн пуҫӗнче Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн. Кӑҫалхи ӗҫлӗ ушкӑн нихҫанхинчен те пысӑкрах. Унта Янцзы юханшыв таврашӗнчи хуласемпе провинцисен пуҫлӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем Атӑлҫири регионсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусма килнӗ. Тӗлпулӑва уҫнӑ май Игорь Комаров Атӑлпа Янцзы тӑрӑхӗсенчи регионсен хутшӑнӑвӗ Раҫҫейпе Китай ҫӗршывӗсене пӗтӗмӗшле аталанма пулӑшать терӗ. Пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ ӗҫсем хальхи саманапа килӗшӳллӗ. Ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхне туса хуриччен 2013-мӗш ҫулччен Атӑлҫи регионӗсемпе Китай провинцийӗсем пурӗ те виҫӗ пӗрлехи проектпа кӑна ӗҫленӗ пулнӑ. Халӗ вара 40-е яхӑн килӗшӳ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа техника тытӑмӗнче тата 20 килӗшӳ хатӗрлесе ҫитернӗ. Инвестици хывса ӗҫлес ыйтусене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 13 проекчӗ ял хуҫалӑхне аталантарассипе, апат-ҫимӗҫ тата строительствӑпа транспорт хатӗрӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн Атӑлпа Янцзы таврашӗнче регионсен тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ултӑ ҫулта палӑрмаллах ӳснине, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем экономикӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тытӑмӗсенче вӑй илнине каларӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 5 миллиард доллара ҫитнӗ. Ван Юн ҫавӑн пекех кӑҫал Китайпа Раҫҫей дипломатла хутшӑнусем йӗркеленӗренпе 70 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче вара Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа Китай пуҫлӑхӗ Си Цзиньпин икӗ патшалӑхшӑн ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнусем вӑйлатмалли тапхӑр тесе пӗлтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн республикӑпа Китай провинцийӗсен пӗрлехи ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 165 миллион доллара ҫитнӗ. Ку вӑл унчченхи кӑтартуран 30% нумайрах. Чӑваш Ен суту-илӳ тӑвакан 100 ытла ҫӗршывран Китай пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Чикӗ леш енчен килекен таварсен калӑпӑшӗн ҫурри шӑпах унта кӑларни. Вӗсем вара эпир янтӑланӑ ял хуҫалӑх продукцине хаваспах туянаҫҫӗ. Халӗ тепӗр пысӑк инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Сычуань компани Чӑваш Енре агропарк тума 10 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа хывать. Китайпа Чӑваш ҫӗршывӗн ӑслӑлӑхпа культура ҫыхӑнӑвӗсем Никита Бичурин ӑсчахпа ҫыхӑннине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Халӗ Китай чӗлхине вӗренес текенсем пирӗн енче йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗпе наци вулавӑшӗнче культура центрӗсем те уҫнӑ. Паян Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн ларӑвӗнче тата 15 килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.